borqv jaax nyei wuoqc ginc. Mv daan ganh ndaauv deix nor, yie doqc liuz dauh gauh hungh hec deix bun mbuo, ninh mbuo zipv hiuv. E^fe^so 6 zaang 17 mingh lorz 11 mingh lorz 17 yiemc, maaih wuoqc ginc tengx. Oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv. Meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv, ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei yietc zungv wuoqc ginc zorng jienv. Taux wuov norm orv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. Hnangv naaic, souv wuonv maah! Longc zien leiz zoux houx hlaang sai jienv jaaiv, longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaapv buang jienv la'kuotv. Yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux heh daqc. Maiv daan mbuoqc naaiv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih, nanv jienv ziouc haih mietc hiuang orqv wuov dauh maaih doz nyei forng-cang. Oix zuqc longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se dongh Tin-Hungh nyei waac. Naaiv camv nyei, camv nyei yie oix jamv daaih bun mbuo gauh hungh hec. Jangx mbuo haiz wuov joux gorngv guv guaix nyei za'eix. Win-wangv maaih guv guaix nyei za'eix. Waac ninh gorngv schemes. Guv guaix nyei za'eix naaic, ninh hnangv nor, ninh oix zoux hoic, mv baac mv daan gorngv zoux hoic, ninh oix hiuv duqv meih zuqc mingh haaix norm dorngx, oix zoux haaix nyungc nyei. Ih naaiv ih jaax 2025 naaiv mbuo zuqc hiuv duqv, wuov zanc 1980 fai laaix nor, mingh haaix naaic mbuo mv nangc buatc security camera. Ih zanc mingh haaix ndau nor, mingh da'laatc mingh parking lot naaiv mbuo faix fim maaih security camera ziux jienv mbuo nyei. Mbuo nyei win-wangv 24 siec maaih security camera ziux jienv mbuo nyei. Ninh hiuv duqv, ninh zieqv duqv, ninh buatc duqv mbuo haaix zanc mbuo mau. Ninh buatc haaix zanc mbuo sie. Ninh buatc haaix zanc mbuo ndoqc, haaix zanc mbuo nzauh. Ninh longc norm qangx daaih bieqc. Ninh longc norm qangx daaih bieqc yiem mbuo aqc jiex, kouv jiex, naanh jiex ziangh hoc. Se gorngv meih henv naaic, ninh mbuo mv guaih zoux hnyouv bun meih. Meih henv yiem zuqc norm dorngx nor, ninh mbuo hiuv duqv meih haih doix-dekc, meih haih caengx jienv wuov nzunc naaic ninh mbuo maiv hingh meih. Ninh hiuv duqv meih mau nyei ziangh hoc. Maaih deix ziangh hoc nor mbuo laaic duqv zueiz nitv mbuo, caux mbuo zueiz, caux mbuo bueix, caux mbuo yiem fatv wuov deix naaic, ninh mbuo mv zeiz meih win-wangv. Ninh mbuo mv zeiz meih win-wangv weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo win-wangv naaic mbuo gorngv mbuo mangc mv buatc. Win-wangv longc deix benx yietc norm longx. Meih jangx duqv yiem wuov loz-hnoi wuov, Aa^ndam caux Haawaa wuov, diuh naang, diuh naang, win-wangv bieqc diuh naang, longc diuh naang benx yietc norm longx daaih nduov Aa^ndam Haawaa mbuo. Mbuo buatc hnangv nor naaic, maaih deix qangx naaic mbuo caux haaix dauh mbuo maaih haaix nyungc naaic, mbuo zuqc bieqc hnyouv. Naaic mv zeiz gorngv m'dauh benx mbuo win-wangv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic se benx nduov win-wangv longc naaic benx yietc norm longx. Haaix zanc mbuo yiem seix zaangc haaix dauh mbuo yaac zuqc buangh zuqc aqc nyei qangx. Maaih deix mbuo mingh gorx mbuo buangh zuqc mbuo ndorpc. Buangh zuqc mbuo ndorpc. Mbuo ndorpc nyei qangx naaic, oix bun mbuo zieqv duqv, oix bun mbuo jangx duqv, mbuo ndorpc naaic haih maaih qangx jiez sin nyei. Maaih qangx jiez sin nyei. Mbuo ndorpc naaic mv bun naaic benx nqa'haav laai wuov nzunc aqv. Ih jangx zuqc wuov zanc mbuo dorh fu'jueiv ziex dauh mbuo gorngv jiex nyei. Fu'jueiv ndorpc naaic mbuo gorngv hnyouv, ndorpc yietc jauv hnyouv, hlo yietc gau. Ndorpc yietc jauv hlo yietc gau, gorngv daaih orn jienv ninh mbuo hnyouv zeiz nyei. Mbuo yiem lingh wuonh nyei jauv, mbuo ndorpc yietc jauv, mbuo hlo yietc gau, jangx guv guaix nyei za'eix wuov. Win-wangv dorh norm za'eix daaih nduov liuz meih. Meih ndorpc liuz, meih jiez sin daaih, meih mv bun ninh aengx nduov nzunc mi'aqv. Bun meih ndorpc yietc jauv, mv nzunc meih hlo yietc gau mi'aqv. Mv oix bun ninh aengx nduov nzunc meih nor, bun zungv gorngv meih hingh mi'aqv. Meih hingh mi'aqv, mv baac meih mv oix bun ninh ndortv. Mbuo ndorpc nyei, mbuo zuqc mbuo baamh mienh mbuo ndorpc nyei, mv baac mbuo mv oix bun ndortv. Ndortv naaic gengh ziangx mi'aqv. mbuo ndortv nyaanh. Mbuo mingh zoux saeng-eix fai zoux nyei ndortv mi'aqv loh, mv duqv loh. Dongh naaic aqv. Ndortv naaiv za'gengh mv maaih mi'aqv. Mbuo ndorpc duqv nyei mv baac mbuo oix ndortv. Tin-Hungh oix tengx mbuo, ninh mbuox mbuo, mbuo yiem nyei dorngx naaiv benx orqv haic nyei ziangh hoc. Orqv haic nyei ziangh hoc weic haaix diuc? Weic zuqc yiem naaiv meih mangc yiem naaiv nzuonx 30 hnyangx fai jiex ndaangc gorngv mbuo yiem naaiv taux Meiv Guoqv nziouv deix 40 hnyangx mbuo buatc haaix nyungc yaac goiv yienc nzengc aqv. Haaix nyungc yaac taaih ginx nyei jauv yaac zoqc njiec. Ninh mbuo, meih buatc yiem naaiv mbuo mingh wuov hoz fai mingh ziex nyungc dorngx la'haaix nor, poux la'haaix nor buatc, mienh bieqc naaic ninh mbuo oix nzaaux jienv ga'naaiv cuotv yaac sueih ninh mbuo. Orqv haic nyei ziangh hoc. Orqv haic nyei ziangh hoc mv baac weic zuqc naaiv bun cing gorngv mbuo nyei win-wangv fai ninh mbuo zoux nyei ziex nyungc aengx gauh camv jiex, bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh jauv zuqc aengx gauh wuonv jiex. Mbuo mv haih bungx lorz. Mbuo gorngv taux wuoqc ginc maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo kungx haiz mienh gorngv Tin-Hungh bun nyei wuoqc ginc maaih haaix nyungc leiz? Mbuo oix zorqv daaih mangc domh fangx. Se gorngv mbuo mangc muonc nor maaih deix nor, aqc duqv jangx haic mbuo mangc domh fangx. A'jang ninh gorngv taux wuov zorng, daaih ninh gorngv longc. Yietc zungv naaic mbuo maaih i qutv la'hoz fai i qutv nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Daauh qutv naaic zien leiz nyei houx-hlaang. Houx-hlaang naaic, zien leiz houx-hlaang naaic mbuo gorngv taux se ninh benx yietc norm gorn-ndoqv sai nzengc ninh mbuo mborqv jaax nyei yietc zungv jaa-sic la'haaix naaic sai jienv liuz nor wuov nzunc mv ndortv aqv. Houx-hlaang caux ninh mbuo nyei lieqv-jaapv. Lieqv-jaapv naaic corngv jienv mbuo la'kuotv, corngv jienv mbuo mba'nziu caux mbuo nyei heh. M'deix buo nyungc benx zorng. Bun cing gorngv haaix zanc, zanc-zanc mbuo zuqc zorng jienv. Mv baac dongh wuov deix buo nyungc ni longc, longc sienx fim nyei torngv-baaih, longc sienx fim nyei torngv-baaih, longc njoux en nyei hlieqv-muoc, Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv. M'deix buo nyungc nqa'haav naaic dongh mbuo qiemx zuqc nor, mbuo zorqv daaih longc hnangv. Weic haaix diuc jangx mbuo gorngv taux sienx wuonv zaangv wuonv naaic, se gorngv mbuo wuov deix naaic mbuo torngv jienv mi'aqv. Taux mbuo zorqv daaih longc nyei ziangh hoc mbuo maaih win-wangv mv nangc oix mbuo bieqc dauh gaengh. Win-wangv mv nangc oix mbuo bieqc taux naaiv, weic zuqc bieqc naaiv daaih hungh hec bun mbuo zipv duqv Tin-Hungh nyei waac, aengx taux daaih aengx ceix mbuo, wuov nzunc naaiv ninh borngz mbuo gauh aqc. Se gorngv hungh hec jiex nor, ninh daaih wuov borngz mbuo naaic hungh hec daaih nor, hungh hec bun ninh aqv. Hlieqv-jaapv naaic tengx mbuo torngv mbuo nyei mba'nziu, bun mbuo zoux longx nyei jauv, bun mbuo hnyouv nyei jauv. Bun cing gorngv mbuo maaih naaiv nor, ninh nyei win-wangv nyei za'eix naaic mv nangc zoux hoic mbuo. Weic zuqc mbuo hiuv nyei, mbuo nyei mba'nziu, mbuo nyei hnyouv naaiv benx yietc nyungc win-wangv oix hungx jienv naaic. Da'nyeic nyungc, da'nyeic nyungc benx mbuo nyei m'nqorngv. Mbuo ndongx jienv hlieqv-muoc, weic zuqc mbuo mv maaih hlieqv-muoc naaic, aav dangh daaih naaic hnyouv, wuov nzunc aqv, naaic benx mbuo i nyungc hungh hec hoic duqv mienh. Hungh hec bun mienh oix zuqc guangc maengc, guangc lingh wuonh nyei, zuqc mun, longc mbuo nyei maaih torngv-baaih aengx caux mbuo nzuqc. Torngv-baaih, sienx fim nyei torngv-baaih. Naaiv gorngv nyungc torngv win-wangv nyei forng-cang aqv. Torngv win-wangv nyei forng-cang bun cing gorngv mv gunv ninh longc nyungc za'eix daaih, torngv duqv nyei, weic zuqc mbuo maaih sienx fim. Mbuo zaangv longx mbuo sienx fim bun cing gorngv, mv yuangv meih daaih naaiv, yie maaih nyei nyei. Nzuqc ndaauv, nzuqc ndaauv bun cing gorngv, nzunc baav se gorngv mbuo hnangv nor, mbuo qiemx zuqc jangx gorngv offensive, mbuo mv daan gorngv mbuo torngv hnangv, mv zuqc mbuo zuqc nzopv aqv. Mv zuqc naaiv mbuo zuqc cuotv qaqv aqv, weic zuqc mbuo kungx torngv kungx torngv naaic, meih mangc janx mbuo nyei mborqv mueiv wuov, kungx torngv kungx torngv naaic, mv haih hingh. Mbuo torngv liuz zuqc mbuo maaih qangx nor, mbuo longc mbuo nyei sai-nyieqc fai mbuo longc mbuo qaqv, fai mv zuqc naaiv mbuo longc Tin-Hungh nyei waac benx nzuqc ndaauv nzopv. Yesu zuqc, ninh mbuo zuqc nduov wuov, zuqc seix wuov. Yesu ninh daaih gorngv Ging-Sou waac. Ziex nzunc ninh gorngv Ging-Sou nyei waac, longc Ging-Sou nyei waac, aengx daaih benx nzuqc ndaauv, aengx daaih nduov dorh deix win-wangv. Mbuo hiuv duqv m'nqorngv caux mbuo nyei hnyouv nziu benx hungh hec. Hungh hec faix mv zeiz gorngv benx hungh hec mv baac dongh ninh mbuo win-wangv oix mangc jienv deix i nyungc. Mienh mingh mborqv jaax fai mbuo mingh buonv orv la'haaix nor, mbuo m'daaih oix mangc ziangx dongh wuov haih duqv mbuo nyei orv nzuonx wuov nyungc. Win-wangv ninh mbuo mangc ziangx oix haih noic duqv mv dauh mbaang, oix haih noic duqv mv dauh ndortv, oix noic duqv mv dauh mv haih jiez sin. Mbuo oix zuqc zaangv longx bun haaix nyungc mbuo zorqv mbuo nyei hlieqv-muoc ndongx jienv, mbuo zorqv mbuo nyei wuov hlieqv-japv wuov zorng jienv, wuov nzunc aqv daaih nor gauh aqc. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor, hnoi jiex hnoi, mingh jiex mingh, mingh jienv mingh, mingh jienv mingh, mingh jienv mingh, mbuo haiz hnangv mbuo mv zorng. Mbuo zorqv zorng jienv, mbuo yaac aengx zorqv daaih longc. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, Yie bun mbuo nyei mv deix jaa-sic naaiv, mv deix wuoqc ginc naaiv, mv baac yie mv haih tengx mbuo zuqv aqv. Yie bun mbuo mv baac meih ganh oix zuqc zorng. Zien jiex, yie maaiz duqv tuxedo bun jienv meih. Taux meih mingh norm yinh norm wuic, meih daaih zuqv jienv meih nyei cowboy lui-houx. Naaiv maiv zeiz. Mbuo bieqc haaix norm dorngx, mbuo zuqv haaix nyungc lui-houx, mbuo nyei lingh wuonh nyei zorng nyei jauv mbuo zuqc zorqv zorng jienv. Haaix zanc mbuo zorng jienv, mbuo yaac zuqc jangx jienv. Mv daan gorngv zorng hnangv, mv baac mbuo zuqc maaih dongh wuov hnangv haaix nor haih borngz duqv hingh. Mbuo longc zien sienx fim mbuo yaac mv oix hnamv taux tuix bouc. Yiem 1 Ko^lin^to 16 zaang 13 yiemc gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv yaac sienx wuonv, oix zuqc daamv hlo nyei yaac henv. Ninh mbuox mbuo ging hnyouv, daamv hlo, aengx henv. Se gorngv mbuo hnangv yie nor, maaih ziex nzunc, maaih ziex nzunc mbuo haiz kouv, maaih ziex nzunc mbuo haiz gengh haiz hnangv jangx gorngv nor mbuo youh nzengc aqv. Dongh norm qangx naaic win-wangv hungh hec bieqc mbuo nyei wuov hnyouv, bieqc mbuo m'nqorngv-famv. Ninh mbuo gorngv, win-wangv, Ceng aah, meih norm leiz-baaix meih mv zuqc mingh church lorqc. Tuesday meih maaih board meeting taux 11 mong. Wednesday mbuo maaih ninh mbuo town hall meeting. Thursday mbuo maaih meeting yiem horqc dorngh. Friday mbuo aengx zuqc aengx zoux naaiv maaih ziex nyungc. วันเสาร์ mbuo zuqc aengx cuotv wuov mingh ga'naaiv laangz mangc mienh muoz. Meih gengh kouv haic. วันอาทิตย์ naaic meih dingh maah, hitv douc kuonx maah. Monday meih zuqc jiez sin nziouv aengx mingh zoux gong aqv. Hungh hec bun win-wangv longc naaic bieqc mbuo hnyouv. Hungh hec bun win-wangv bieqc mbuo m'nqorngv weic zuqc ninh oix mbuo zoqc dauh zoqc dauh zoux douc saa mingh maaih mi'aqv. Oix bun cing gorngv mbuo mv dungx muangx mbuo ganh wuov win-wangv doz deix, bungx deix jaav daaih tim. Zaangv longx meih zien sienx fim, dungx bungx jaav daaih tim. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, Ceng aah, meih nyei youh mv gaengh nqaai, cuotv douc siqv hnangv. Meih youh mv gaengh nqaai, cuotv douc siqv. Gorngv taux yie mbuo ih hnoi cuotv douc siqv, meih cuotv douc siqv hnangv. Weic haaix diuc? Cuotv douc siqv naaic mbuo hiuv nyei, youh mv gaengh nqaai, meih nyei wuov youh tongv naaic mv gaengh taux ga'ndiev ndoqv. Cuotv douc siqv bun cing gorngv meih aengx mingh duqv 10% nyei. Maaih deix meih aengx mingh duqv 30 mai nyei, maaih deix meih aengx mingh duqv 40 mai nyei, yiem haaix nyungc cie? Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh gorngv, sienx yie maah, muangx yie maah. Meih buatc meih haiz nqaai aqv, meih buatc meih nyei haiz mingh mv duqv, gunv gan yie, gan yie oc. Mbuo Nzung Sou gorngv, bun cing gorngv yie haih dorh meih nyei. Meih haiz kouv haic, yie buix, yie ga'naaiv buix, heng nyei, yie haih tengx duqv meih. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh yaac maaih ziangh hoc mbuo buangh. Mbuo mv daan gorngv lorz zien gorn-ndoqv, longc zien sienx fim, mv nzuonx leih ndutv win-wangv. Mbuo leih ndutv win-wangv naaic hnangv nor. A'jang mbuo mangc wuov da'nyeic Ko^lin^si Sou wuov da'nyeic zaang 15 yiemc, mbuo mangc naaiv oc. Yiem ziepc nzaangc jaax Giduc hingh jiex yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv gunv sic wuov deix, aengx dorng zuangx dorh ninh mbuo mingh hnangv zuqc caangv nyei mienh nor, bun cing Giduc hingh mi'aqv. Naaiv mbuo mangc mbuo nyei wuov outline naaiv, wuov buo ei naaiv, mbuo zungv hingh mi'aqv. Weic zuqc a'jang ninh gorngv taux naaiv Giduc hingh yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv gunv wuov deix. Ninh gorngv taux mbuo yiem ndaamv-lungh, mbuo mborqv jaax naaic yiem nyungc, yiem ndaamv-lungh caux zoux hlo wuov deix. Hei, Ging-Sou zungv mbuox mbuo, Yesu zungv hingh aqv. Bieqc zien hlaax mbuo mingh wuov ndiev Lake Sea wuov. Dongh naaic aqv, ninh daic liuz buo hnoi paav naamh bun hingh daic nyei qaqv. Bun hingh, bun cing gorngv ninh hingh mi'aqv. Yiem da'yietv Yo^han da'feix zaang da'feix yiemc bun cing gorngv, mbuo yiem mbuo hnyouv wuov dauh gauh henv yiem naaiv baamh gen wuov dauh. Yiem hnyouv wuov dauh gauh henv yiem baamh gen wuov dauh, bun mbuo bieqc hnyouv gorngv ninh haih ziux goux mbuo, ninh haih dorh mbuo. Yie jangx zuqc mbuo nyei, mbuo haaix dauh yaac buangh nyei. Haaix dauh yaac buangh nyei, jangx zuqc hnangv duih mbiungc nyei ziangh hoc wuov. Duih mbiungc nyei ziangh hoc nor, wuov m'sieqv dorn ninh maaih baengc daanx hlo nyei, order wuov Amazon daaih. Liuz nor, wuov dauh dorn nor ninh yaac oix gorngv gorngv ninh gorngv nzunc. Wuov dauh dorn nor ninh maaih baengc nor ninh yaac mingh nor daaih faanx yiem naaiv ninh daaih yiem wuov. Liuz nor ninh maa gorngv caux jienv yie, caux jienv yie, mingh haaix caux jienv yie nor, wuov nzunc naaiv faanx naaic ninh caengx jienv nor torngv jienv deix. Aa, dangh ninh buatc haaix nyungc liuz nor, la'kuqv faanx mi'aqv loh, mingh mi'aqv. Wuov nzunc nor, faanx naaic tengx duqv ninh aqv. Gorx-youz aac, mbuo buangh nyei ziex nyungc hnangv mbiungc nor, mv baac mbuo maaih faanx torngv jienv nyei. Se gorngv mbuo maaih faanx torngv jienv mbuo nor, mv gunv buangh ziex nyungc nor, wuov nzunc naaiv mbuo haih yiem duqv njang nyei, yiem duqv cing nyei, yiem duqv nqaai nyei. Se gorngv mbuo yietv jiex cuotv liuz naaic faanx mingh nor, dangh mbuo ndorn mi'aqv. Mbuo hiuv duqv haaix zanc yaac daaih win-wangv daaih mangc jienv mbuo. Win-wangv daaih, mbuo gorngv ninh daaih lorz jienv mbuo. Hnangv nor mbuo daaih gorngv maiv dungx bungx lorz. Mbuo haaix dauh hiuv duqv yiem Ging-Sou da'yietv Bide da'hmz zaang da'betv yiemc wuov, oix zuqc ging hnyouv bungx jienv. Meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh njunh jienv daaih, daaih lorz mienh ngaatc mienh. Ging hnyouv, maiv dungx bungx lorz. Se gorngv mbuo bungx lorz nor, hungh hec bun ninh mbuo bieqc. Yietv tim daaih nor, wuov nzunc naaiv lunc mi'aqv. Yietv bieqc haaix nyungc daaih nor lunc mi'aqv, wuov nzunc lunc mi'aqv nor, mv hnangv loz mi'aqv. Hungh hec jiex nor, se gorngv mbuo guon jienv, se gorngv mbuo haih dangv jienv, gorngv taux sienh, gorngv taux nda'maauh, ih jangx zuqc loz-hnoi nor mbuo maaih waac-meiv gorngv yietc joux daaih nor, ninh mbuo caaiv gaax, yie gorngv naaiv meih caaiv gaax, zien fai, meih haih caaiv duqv zuqc fai nor, yie haiz joux. Mienh nyei waac-meiv gorngv, yiem go mangc lienh lienh, taux fatv haih nyanc mienh. Yiem go mangc lienh lienh, taux fatv haih nyanc mienh. Mbuo loz-hnoi naaic mbuo kungx dorng deix waac daaih, wuov, hnangv gorngv nor ndouv gauh fu'jueiv haih cai duqv fai? Ih hnoi nor mbuo mv cai aqv. Ih hnoi nor mbuo mv oix cai aqv, weic zuqc mbuo oix bun cing gorngv mbuo nyei win-wangv dongh haaix dauh. Mbuo win-wangv dongh haaix dauh. Mbuo zieqv nduov yietv daaih win-wangv. Win-wangv nyei domh eix oix mbuo ndortv go deix. Win-wangv nyei domh eix oix mbuo ndortv go deix. Caux ninh zoux doic, maaih hnoi ninh hoic. Caux douc ninh maiv maaih jaax-zinh. Yiem go za'gengh buatc nzueic, ninh gunv jienv zuqc ndortv wuom-mueic. Ninh kungx oix nduov mbuo setv daaih mv maaih dorngx hluo. Mbuo ganh nyei qaqv maiv gaux, longc zien sienx fim gunv daux gaux, gunv bungx hnyouv yiem Singx Lingh, Tin-Hungh laengz waac bun mbuo gengh hingh. Mbuo zuqc guon jienv mbuo hnyouv. Yaagorpc da'feix zaang da'cietv yiemc gorngv taux hnangv naaic, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc oix biaux nqoi mbuo. Biaux nqoi bun cing gorngv mbuo mv mingh nziaauc. Biaux nqoi gorngv mv mingh nziaauc hnangv nor, mbuo mv caux ninh jiu zuqc. Mbuo mv zeiz gorngv caux doic oc. Yie gorngv taux hnangv beiv taux ninh mbuo janx ninh mbuo heuc mall wuov. Maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv mingh mall, window shopping. Window shopping nor mbuo gorngv mingh mangc hnangv nor, dangh cuotv daaih yietc jieqv buoz maaih mbuox i mbuoqc ga'naaiv. Se gorngv mbuo mv oix bun mbuo hungh hec win-wangv caux mbuo hnangv nor nor, mbuo hnangv haaix nor, mbuo zungv duqv mingh norm zuiz nyei mall aqv. Mbuo zungv duqv mingh norm mall dongh win-wangv haih gunv norm mall aqv. Mbuo se gorngv mbuo mingh naaic hungh hec bun mbuo aengx nduov mbuo. Mbuo kungx gorngv mangc, ninh yaac hungh hec yangh naaic bieqc. Mbuo gorngv mingh nziaauc, ninh yaac hungh hec bieqc. Mbuo gorngv maiv lauh lorqc, ninh yaac hungh hec bieqc. Zaangv longx zien sienx fim, dungx bungx jaav daaih tim. Ih hnoi mbuo gorngv camv nyei. Ih hnoi mbuo gorngv taux yiem ndaamv-lungh borqv nyei jaax. Mbuo zuqc souv wuonv, weic zuqc mbuo mborqv jaax naaic mv zeiz caux mbuo orqv sin, mv zeiz nziaamv. Mv baac Tin-Hungh mbuox mbuo ninh zungv hingh mi'aqv, mbuo zungv hingh mi'aqv, mbuo ganh oix zuqc longc mbuo nyei zoux mbuo nyei buonc. Tin-Hungh mv daan gorngv naaic ninh zungv bun ziangx mbuo jaa-sic, mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Buo nyungc mbuo zuqc zorng, buo nyungc mbuo zuqc zorqv daaih longc, se gorngv mbuo qiemx zuqc longc wuov. Yie mbuo maaih zungh biou-ndiangx. Yie mbuo yiem norm biauv duqv 20 lengh hnyangx, 20 lengh hnyangx aqv. Wuov zanc nor yiem jienv nor, Naa Daa, Saeng Liouh nyei ong-zeiv, ninh maaih i zungh biou, gamh zaaiv biouv. Ninh nor ninh bun zungh yie mbuo, ceng aqv meih, mbuo ganh i buonc nyei naaiv hnangv, bun zungh zuangx nyei naaiv, zungh zuangx meih wuov. Maaih nzunc nor, mbuo mv nangc yiem biauv daaih nor, nqa'haav ninh mienh muoz taux nziaauc gorngv, Ceng aqv, meih oix longc deix loh. Maaih i ziex dauh mienh muoz yiem Sacramento daaih taux daaih, ninh mbuo gorngv, Meih mv longc nor ninh dorh aqv. Yie gorngv, Nor ceng zaaix longc nyei. Yie gorngv, Laengz zingh naaic dauh meih jangx taux yie. Nqa'haav nor, dorh daaih liuz zuangx jienv. O, mbuo gorngv, lorqc gorngv mbaix ba'zamv mangc biangh nqoi, mv baac mv nqoi oc. Zuangx hnyangx jiex hnyangx jiex hnyangx, biangh nqoi. Liuz nqa'haav nor, buatc naaic zungh ndiangx naaic hlo nyei. Ninh nyei normh yietc cuotv nyei. Taux ziangh hoc yaac wuov normh biouv yaac biouv nyei, nqoi biangh nyei. Mv maaih, mv ziangh biouv. Mv ziangh biouv. Liuz nqa'haav ninh yie mingh zoux gong, maaih dauh zoux gong janx, ninh mbuo ninh jangc dorn naaic, ninh backyard naaic, ninh jangv nyei, ninh mbuo zuangx camv nyungc biouv-ndiangx. Ninh gorngv, Heh, yie nyei biouv naaic, yie zungv oix goix guangc aqv, mv baac nyei ong-zeiv gorngv mbuox yie mv dungx goix. Ninh gorngv, Heh, yie nyei jangc dorn longc nyungc buonc, nyungc fertilizer naaiv, 15 15 15, 15 15 15. Ninh zorqv mbuoqc Ziploc bag daaih dapv jienv. Ninh bie ninh gorngv, Nzengc meih tengx, se mangc gaax, se mangc gaax. Yie gorngv, Yie zungv mangc deix biouv, biouv-ndiangx naaic zungv mangc mv cuotv, gengh mv ziangh biouv. Liuz ninh bun jienv naaic liuz nqa'haav daaih hiaamx jienv. Hiaamx nor, nzunc mbuo yaac mienh ngongx mienh, hiaamx liuz aengx hiaamx, hiaamx liuz aengx hiaamx, hiaamx jienv ndaangc mi'aqv beiv. Mbuo hiaamx liuz nqa'haav nor, yaa, nqa'haav nor aengx taux dieh gorngv mv baac lorqc, nduov mbuo mv bei, buatc ninh nqoi biangh nyei nzunc aac, da'fih hnangv nyei, nqoi biangh. Liuz lauh deix aqv, buatc ziangh biouv aqv. Lauh deix ziangh biouv aqv, liuz nqa'haav saauv mingh daauh torngx ziangh 15 norm biouv. Mbuo mangc, dauh nzunc mbuo zuqc saauv nyei. Weic zuqc mbuo ziangh ziex nyaanh jiex laangh 10 hnyangx aqv, mv cuotv. Liuz nor nqa'haav nor mbuo zipv hiuv, mbuo zorqv daaih mangc. Mbuo kungx mangc m'zungh ndiangx hnangv. Mbuo kungx mangc m'zungh biouv hnangv. Mbuo kungx mangc m'zungh dongh mbuo zuangx daaih hnangv. Mbuo la'kuqv nzungh. Zeiz nyei hnangv. Mbuo kungx buatc zungh hnangv, mbuo mv buatc nzungh. Weic zuqc nzungh naaic, jiez gorn naaic, yiem haaix nyungc dongh wuov ninh mbuo horpc zuqc zipv nyei yiem nzungh daaih. Hnangv nor mbuo gorngv mbuo nyei mborqv jaax naaic yiem wuov hmuangx nyei dorngx naaic, camv nzunc yiem hmuangx nyei dorngx naaic, duqv daaih borngz nyei jaax hoic zuqc mbuo yiem naaiv mbuo buonv-sin nyei. Se gorngv mbuo mv jangx naaic nor, hnangv beiv taux mbuo gorngv mbuo benx Giduc mienh, leiz-baaix hnoi mbuo yaac daaih nyei, fongc horc mbuo yaac bun nyei, nyanc singx hnaangx mbuo yaac haaix nyungc mbuo yaac zoux nyei, mv baac mv nyungc lengc jeiv nyei buonc yiem mbuo sienx fim naaic, mbuo nyei coworker bun duqv mbuo, mbuo nyei domh mienh bun duqv mbuo, mbuo nyei nziaauc doic bun duqv mbuo, mbuo nyei fu'jueiv bun duqv mbuo, mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh bun nyungc wuov lengc jeiv nyei buonc, Singx Lingh tengx jienv ninh haih lom njiec mbuo ndo nyei hnyouv, njiec taux mbuo nyei nzungh. Wuov deix dorngx wuov, haaix deix, haaix diuh nzungh nqaai, haaix diuh nzungh mv maaih buonc, haaix diuh nzungh qiemx zuqc lai-hnaangx, ninh bun deix nzungh zoux gong daaih baeng daaih. Wuov nzunc naaiv mbuo ziangh Singx Lingh nyei biauv, haih tengx duqv mbuo benx siang-mienh. Wuov nzunc naaiv mbuo haih gorngv duqv mbuo benx zaangv longx sienx fim, dungx bungx jaav daaih tim. Mbuo daux gaux. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo laengz zingh mv daan gorngv meih daic weic mbuo zuiz, meih bun yie mbuo aengx maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac meih corc liouh jienv, meih corc bun yie mbuo maaih naaiv deix jaa-muotc wuov ginc, bun yie mbuo haih borngz haih torngv dongh yie mbuo win-wangv oix longc daaih hoic yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh daaih naaic yaac Ziouv nyei waac, meih liouh jienv bun yie mbuo haih longc, haih tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo yietc hnoi aengx zei yietc hnoi nitv Ziouv fatv, bun yie mbuo yietc hnoi aengx haih tengx jienv haih wuov borngz duqv yie mbuo win-wangv. Ziouv aac, mv baac meih hiuv duqv yie mbuo ganh zoux mv duqv, meih hiuv duqv yie mbuo ganh yaac se wuov mau nyei, se hei nyei, mv baac tov Singx Lingh ganh dorh yie mbuo, yiem yie mbuo yangh cuotv norm biauv, Ziouv yaac bun yie mbuo benx siang-mienh, bun yie mbuo yaac hnamv nyei, jangx nyei, zoux nyei, mangc nyei, oix bun yie mbuo haih hingh duqv win-wangv nyei forng-cang la'haaix oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv ganh zipv njang-laangc yiem norm qangx daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc.